кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. ГӀинтӀаме «Калам» передачаялъухъ. Сталинградалъул рагъ хутӀана 1941-абилел, 45-абилел соназул КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ бищунго кӀвар цӀикӀкӀараблъун ва бищунго захӀматаблъунги. Сталинградалъул рагъ халалъана 200 сордо-къоялъ. Гьединал рагъал дуниялалъулго рагъазул тарихалда жеги рукӀинчӀо. Гьеб рагъда гӀахьаллъана немцазул рахъалдасан 1 миллионалдасаги цӀикӀкӀун рагъухъаби, 675 танк, 10000-ялдасаги цӀикӀкӀун гӀарада ва 1216 самолёт. Нилъер рахъалдасан 1 миллионалдасаги цӀикӀкӀун рагъухъаби, 15500 гӀарада, 1463 танк ва 1350 рагъулаб самолёт. Гьезда гъорлъ рукӀана Гъуниб районалъул гӀолохъабиги. Гьезул бахӀарчияб нух ва Сталинградалъул кьогӀаб рагъ ракӀалде щвезабиялъул мурадалда Тахо Годель цӀаралда бугеб Рехсараб районалъул крайлъазабиялъул музей-филиалалда тӀобитӀана тадбир. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьолеб буго музеялъул директор ПатӀимат ГӀалискандиевалъе. 1943-абилеб соналъ 8-абилеб февралалда цебесеб отряд, гьебералъ анкьго чи нухда витӀана гьанив майданалдаса жидеего бокьун, гӀарзаги хъван, рагъде арал гӀолохъабазул. Гьениб щвезегӀан, гьаниб цебесеб соналъ цо ритӀулев чиги ритӀун, гьоркьоб цо гӀемерал чиги инчӀого, призывалдаги рукӀинчӀого, гьедин цо гӀодоб къай ккейгин, гьев ГӀабдурахӀман Даниялов гьанивеги вачӀун, собраниеги гьабун, гьеб собрание гьабун хадуб, кьун гӀарзагин ана цебесеб гьеб Буйнакск шагьаралде щвезегӀан кӀиго къо нугьлаги бан, гъораса вагоназдаги рекӀун, поездаздаги рекӀун, гьел Грузиялде ана, добе начальная подготовка букӀунха азул хӀадур гьаризе, кӀиго моцӀалъ, лъабго моцӀалъ гьел хӀадур гьарулел рукӀана дора рагъда инегӀан. Гьеб лъалеб букӀан нижеда, бокьун анха цо дагьаб гьенир щал рукӀарал, чан чи вукӀарал, цӀар-цӀаккун гьел рехсезе, гьезул бицине. Гьеб нижеца цебелъги гьабун букӀана гьелъул передачаги, данде гьарулел байбихьун букӀана нижеца гьеб хӀалтӀи дун школалда йигеб мехалъго. Ясана, гьаб 95 сонги данде щун бугелъул гьеб къо, добровольцазул гьаниса жидеего бокьун аразул цебесеб отряд къватӀибе бахаралдаса, нижеца данде гьарун сураталгин ричӀана выставка музеялда. Гьенир нижер цебе букӀана 88 цӀар, 10-12-ниги цӀар, жеги тӀаде гьезулги нижеца гьал къояз гьеб выставка хӀадур гьабулебгӀан заманалъ нижее тӀадеги щвана жеги гьещинаб цӀарал, цӀех-рех гьабулаго, лъималазда ратун, дихъа ахӀун бегьун, гьедин лъана нижеда щвелел ратила жеги сураталги, суратал гьечӀелги гуро нижер жибго цӀарал гурони нижеда лъаларел. Гьезул хӀакъалъулъ бицине чиги щвелев ватилаха хадуги, бице-бицараб нижеца гьаб лъагӀелъул гӀузгӀан гьаризе руго гьелъул мероприятиеби музеялда. Дие бокьун буго абизе, гьенире гьел лъималаз цӀакъ лъикӀаб хӀадурлъи гьабун батана гьенир цере рахъе. ГӀемераб гьел ветераназул хӀакъалъулъ, гьел жидего бокьун аразул хӀакъалъулъ бицине жо данде гьабун батана гьел лъималаз. Музеялда букӀараб архивалдаса, фондалдаса дицаги кьуна гьезухъе, дицагоги бицана. Гьенибе культурно-досуговый централъул хӀалтӀухъаби, библиотекалъул хӀалтӀухъаби, администрация, районалъул администрациялъул хӀалтӀухъабаз гӀахьаллъи гьабуна гьениб. ЛъикӀаб гӀахьаллъи ккана районный библиотекалъул гьенив Къородаса Нажмудинов Ражаб. ТӀоцере жидего бокьун аразда цадахъ гьел Грузиялде щварого ритӀун руго доб Сталинградалде. Дораса дол Сталинградский доб рагъги ккейгин, доба лъикӀаб бергьенлъиги нилъераз босигин, доре цере гьазул, гьел гӀисинал 18-19 сон барал васал гьасда цадахъ ТӀоцебе араб отрядалъул ккун руго гьел доре Сталинградалде, гьезда гьоркьов нилъер Нажмудинов Ражаб къородасеги вукӀун гьенив. Гьелда бан гьеб библиотекалъул ясаз гьев Сталинградалъул, гьелъул босараб бергьенлъиялъул, кӀодолъиялъул хӀакъалъулъ гьезги цере рахун бицана гьел ясазги. Дие бокьун буго абизе, гьаниб гьел лъималаз бицараб гуребги, нижеца гьенир ахӀун йикӀана Гулизар Магомедовна, гьелъул эмен, Гъуниб школалъул учительница йиго гьей, гьелъул эмен Ражаб МухӀаммад, гьединго жидее бокьун кӀиго нухалъ нахъ чӀвана гьанив Гъуниса гьев гӀарзаги босичӀого, гьеб тӀубан гьечӀо 18 сон абун. Лъабабилеб нухалъги тӀадерехун гьагӀелгин кӀун буго, гьесухъ бажаризе сельсоветалъуса справкаги босун, гьев лъабабилевги гьанивги ун, жидее бокьун ан рагъде. Гьесул хӀакъалъулъ, гьесул эбелалъул хӀакъалъулъ, жидерго кӀудияб эбелалъул, гьеб ракӀалде щвеялъ кӀудияб асар гьабуна. Элъ жидецаго цее яхъун бицигин дол лъималазе, гьай жидер учительницалъул гьадин инсул гъодинаб бицигин, гьелъ асар гьабуна лъималазе. Гьеб гуребги, доба школалда аскӀоб рукъ ГӀумар-ХӀажи МухӀаммадович абун нижер роднойлъ учитель вукӀана гьев, авар мацӀалъул, гьесул хъизан ГӀайшатил вац ХӀамзатов ГӀаббас, ХӀамзатов ХӀамзат, кӀиго вац ана жидеего бокьун рагъда. Гьезул хӀакъалъулъ бицараб мехалъ школалда аскӀов йихьулей гьей ГӀайшатил гьедин кӀиго вацасул бицараб мехалъ, дозул сураталги рихьараб мехалъ, гьаз гӀажаибал жалуха лъимал, жидерго букӀун гъозуца балагьи, гьез гьодда сагӀат хӀисаб гьабуна, дора сураталда тӀад ругел ХӀамзатов ГӀаббасилги, ГӀумар-ХӀажияс ГӀайшатил вас ГӀабдуллалги бугеб цо-цоязда релълъен хъвай. Гьелъул гӀагарлъи бугебли бичӀчӀулеб бугила цӀакъ цо-цоязда релълъарал рукӀун ругел гъол абун. Гьединго гьез дора ругел сураталги, гъунир ругел гӀадамазулги, дозул нахъе хутӀарал наслабазулги, гьав гьазул ватила, гьав гьазул ватила абун, хӀисаб гьабизе кӀолеб буго абун, гьез цинги гьез гьел лъималаз хӀисаб гьабуна, гьелъе цинги гьез внимание гьабуна. Глава администрациясул бетӀерасул заместитель Къебедов ЖагӀпар Османович вачӀун вукӀана нижер дуе. Гьес бицана, гьанже нуж гӀадинал гьаб цере рахунал васазул бицунел гьал нужер кьералъул, 16, 17 сон барал васал, кӀи-кӀи сон адиги рехун, жидеего бокьун, нахъ чӀваниги нахъеги ун, нужеца хӀисаб гьабиха, гьел гӀемераб гӀакълу гьай букӀун ратилароха гъол, гьеб дуниял ватӀан цӀунизе ккела, рагъда ине ккела, гьеб квешаб жо гьеб рагъ букӀи абураб жоялъ батилаха, ракӀалъ цӀан, ракӀалъ ахӀун, жидеего бокьун, гьал нуж гӀадинал гӀолохъаби нужецаго хӀисаб гьабиха, васал, гьел ватӀан цӀунизе ана, гьел цӀул цӀаралги, гьелги, гьез гьабураб гьунарги, гьез гьабураб хӀарчилъиги лъазеги ккола, гьелъул нилъеца адаб-хатирги гьабизеги ккола, гьеб нилъеца нахелъги кӀочон течӀого чӀухӀизе гьездасаги нилъ ккола абун, гьедин берцинаб кӀалъай гьабуна гьев ЖагӀпар Османовичасги. Гьенир 270 гӀаги лъимал рукӀана, гьенир щуабилеб классалъ, анлъабилеб классаздаса байбихьун, чӀахӀиял классазда щвезегӀан лъималги рукӀана. Дида ккун букӀана цого-цо дица цере росун цӀалула гьел армиялдаса рачӀарал Чураев МухӀаммадил дол кагътал абун. Цонги дида гьарун, гьей Гулизар МухӀаммадовналъги гьарун, дица росун дол кагътал цӀалараб мехалъ, гьел гӀисин яс рукӀана гӀодилел. ТӀаса лъугьа, эбел, абун, дица доб кагъат цӀалараб мехалъ, дидаги гъоб цо гӀодой ччан цӀализе кӀвечӀого, гӀемер цо эмоционально ккун батила дир гъоб, амма гьел ясал гӀодилел рукӀан дица кагъат цӀалараб мехалъ, доб гӀисе лъимал щиб доба бугебниги, цо пан бичӀчӀиги ккечӀого доре щвараб мехалъ рухӀулел рохьалги, окӀо-гьоркьоса къотӀичӀеб кьвагьиги, цинги рагъги доба батигин, хӀинкъун ватилаха дов, дос хъвалеб буго эбелалъухъе, жив гӀедегӀун ккана гӀолохъанлъиялъ, мунго тӀаса лъугьа, хирие эбел. Дой эбелалда нух битӀигин эбелалъ абичӀого, эбелалъ нухда тӀамичӀого, эбелалдаса вахчун, дурдаги бицинчӀого рагъде ун вукӀиндала, ав дове щвараб мехалъ рукӀе къун ватилаха гъодин гъой эбелалда абичӀого, гъолъие къо лъикӀ гьабичӀого, хъван буго гьес гьеб кечӀ-кечӀалдалъун гьеб кагъат эбелалъухъе, дун вугеб бакӀги Бичасда лъала, полевая почта буго дир адрес, дун гӀедегӀун ккана, дуда аскӀов вачӀун изну гьаризе, Гьанже ахирисеб нухалъ дуда къочизе, дуда гӀиндегӀун ккана гӀолохъанлъиялъ, мунго тӀаса лъугьа, хирияй эбел, дица гьадин цо тӀинаб кусок цӀалун тана нужее, гьединал асарал гьарурал кагъталги, гьединаб кӀалъайги, данделъиги ккана нижер сон музеялда, гӀемер разиго лъималги, гӀемер разиго дура рукӀаралги, данделъаралги ана гьелъаса. 27 чи вукӀана жидеего бокьун арав Сугъралъ росулъаса, ЧӀухаса гьединго тӀубараб класс, 15 чи вахун гьезул васал ине мехалъ, гьезул кьерилав, Шарапилов, гъува Махачкалалдасаги эхедеги вачӀун, гьазда цадахъ ана жидеего бокьун рагъде. Гьединаб жал 27 чи цӀар буго гьеб ЧӀахадерил, батӀаго цо къоялъ бицине ккела гьезул нахъе хутӀараб гӀагарлъиялъул, нахъе хутӀаразул чиги ахӀун, гьелги рихьизе, гьездаги кӀалъазе, гьезги бицине жидерго. Гьединал ишал ракӀалда ругоха нижеда гьагӀел лъугӀизегӀан, гӀемераб ахӀун бачӀана, гӀемерал дихъе сообщениеби рачӀана, баркала буго гьединаб гӀахьаллъи гьабуралъухъ, бокьилан дие жеги сураталги щвезе, бокьилан дие ракӀалде щвеявги, гьеб жакъа дица цохӀо жудерго рокъов жудецаго цӀунун течӀого, гьанире рачӀарал сон гьанже 60, 70 чи, гьелъухъ гӀенеккун гьедин кагътазухъ гӀодулел рукӀарал дов, дица щай бицин бегьуларо гъодинаб жо, къородисезулги дица гьаниб гъуниб, гӀобохъ ругезулги дица гьаниб гъуниб. Гьал цохӀо чи руго нилъ, нилъерго ватӀан цӀунарал, бокьилан дие гьедин гӀахьаллъи цоги-цогидазги гьабизе, цоги-цогидазги бачӀине нижехъе бугеб материалги. Гьеб гӀодобун хутӀизе гьечӀо, гьеб кидаго гьелъул бицунебги, гьелъул гӀахьаллъи гьабизе, гьадинаб данделъиялдаса цебе бахизеги букӀине буго. Иншаллагь, гьедин гьабизе ракӀалъа бугоха нижеда. ИчӀабилеб май батаниги, гьеб щвезегӀан батаниги, гьелдаса хадубги батаниги, ратила нилъеда заман гьелъул бицине. Жакъа ккола халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀазул къо. Нилъ ккола магӀарулал. Цогидал халкъаз нилъеда абула аваралилан. Дагъистаналда ругел 40-гӀанасел мацӀазда гъорлъ магӀарул мацӀ бицунел гӀадамазул къадар бищунго цӀикӀкӀараб буго. Гьезул гӀага-шагарго миллионгӀанасев чи вуго. ГӀалимзабаз чӀезабун буго, цо кидайилго Дагъистаналда ругел гӀемерисел халкъазул цого мацӀ букӀун бугин абун. Заман анагӀан гьеб бикь-бикьун, батӀи-батӀиял мацӀазе сверун буго. МагӀарулазулги Дагъистаналъулги талихӀ буго Расул ХӀамзатов, Фазу ГӀалиева, Инхоса ГӀали-ХӀажияв, ЦӀадаса ХӀамзат, Муса МухӀаммадов гӀадал хъвадарухъаби, шагӀирзаби дуниялалда тӀад рахъин. Гьел ккола унго-унголъунги магӀарул мацӀги, цӀарги, цӀваги цӀунарал рагӀул устарзаби. Рахьдал мацӀ цӀуниялда сверухъ гьабулеб бугеб хӀалтӀул, дандчӀвалел захӀмалъабазул, ругел гӀунгутӀабазул бицунеб буго Гъизлюр шагьаралъул лъай-кьеялъул управлениялъул методист ПатӀимат КъурбангӀалиевалъ. Нижер шагьаралда буго микьго школа, 40-гӀанасев вуго рахьдал мацӀалъул учитель, цӀикӀкӀунисел миллат магӀарул мацӀалъул бугелъул, гьединлъидал рахьдал мацӀ, магӀарул мацӀ бугоха нижер школазда. ЦӀакъ хӀалтӀизеги бокьулел, рахьдал мацӀалде рокьиги бугел мугӀалимзабиги руго нижер. Нижеца цӀакъ гӀемер тадбиралги гьарула. Дун методист хӀисабалда дарсазе хьвадун, гьезие къваригӀараб кумек гьабизе кидаго цее яхъунги йикӀун. Дица гьел учительзабазда абизеги абула, нуж ругин щибаб къоялъ гъазаваталъ къватӀир рахъунел чи. Гьаб шагьаралъул ракьалда эбел-инсуе къваригӀинчӀеб, лъималаца гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьоб цояз-цоязда бицунареб, амма умумуздаса нилъехъе щвараб нилъер рахьдал мацӀ гьеб цӀунизе школалда цо кӀудияб талихӀлъун гьал соназ щун бугоха нилъее сахӀатал, лъабго сахӀат буго бихьизабун. Гьеб лъабабго дарсида анкьида жаниб нужеца гьабизе бегьула кӀудияб хӀалтӀи. Гьедин малъулаха дица учительзабазда, гьезул жидергоги хӀаракатчил кӀудияб букӀуна. Гьале гьаб ахирзаманалъ ругеб, гьеб мацӀалдехун бугеб, тӀасанин абизе бегьула, хӀакимлъиялдасан бугеб бербалагьиялъ дагьаб ракӀ бекунги бугоха. Лъималазе дарс бокьизе бараб бугоха учительса тӀоцебесеб иргаялда. Лъималазе бокьун гьеб гӀолароха, эбел-инсулги букӀине ккола гьелдехун битӀараб бер балагьи. Нилъер магӀарулазул цӀакъ квеш ккараб жо буго, нилъ магӀарулал руго, амма нилъ рикьулел руго чӀарадесездеги, балхъадеридеги, цӀумалаздеги, цӀунтӀасездеги нилъ рикьулел руго. Гьеле гьеб буго бищун захӀмат ккараб, сахлъизабизе ккараб кӀудияб ругъун магӀарул миллаталда гьоркьоб. Гьеле гьеб рикьи гьечӀебани, дида кколаха гӀемерго бигьаяб букӀинаанин. Балхъадерил мацӀалдаги, цӀумадисезул мацӀалдаги, динго чӀарадисезул мацӀалдаги нилъер кӀудиял шагӀирзабаз хъварал асарал гьечӀо. Нилъее нахъе тараб шагӀирзабазул асарал цӀализе рес гьечӀеб гӀун бачӀунеб гӀел куцалеб бугоха нилъеца. ГӀурус классикаги цӀалун гьелда тӀуралел ратани, умумузул гӀадат-гӀамалги, цебе букӀараб кинабго жоги нилъеда кӀочон тезе, гьелде нилъ рачине ракӀалда батани, нилъер хӀукуматалдаги бутӀруздаги, гьеб бакӀалда нилъго, нилъеего кумекалъе рахъани гурони, тӀокӀав батӀияв чи нилъеда аскӀов щвелароха. Гьединлъидал дица гьарулаха тӀоцебесеб иргаялда улбузулгун бухьен кквейилан абун школазда, учительзабаздаги, классный руководительзабаздаги. Щайгурелъул гьездасан бачӀани гурони нилъее кумек гьечӀо. Гьез абуни, нилъее къваригӀун гьечӀин гьеб мацӀилан, гьез гӀарзаги хъвани гьанже бугеб законалда рекъон, гьелдаса отказ гьабураб, инкар гьабураб. Нилъеда гьел лъимал дарсиде хьвадизе кӀолароха, кӀвечӀони дарсалъул къиматги хвелаха. Гьанже кинабго рахъалдасан исламалде нух рагьараб, гьелъул рахъалъги бигьаяб заман бачӀун буго нилъее. Мадрасалде лъимал ритӀуларел эбел-эмен цӀакъ дагь руго. Как базе лъаларел лъимал нилъер гьанже цӀакъ дагьал руго. Гьеб къулгьуги алхӀамги цӀализегӀаги лъазе кколагури лъималазда магӀарул мацӀалъул 13 хӀарп, цоги батӀияб алфавиталда нилъеда дандчӀвалареб. Гьеле гьелъул рахъалъниги Аллагьасул нухниги нилъее бугелъул битӀун кколеб, гьелъул рахъалъниги гьабизе ккелин кколаха дида гьеб хӀалтӀи эбел-инсуца. Гьаризе бокьун буго, дун Гъизилюрт шагьаралда гӀумру аниги, дир кьалбал руго Шамил районалъул ХӀебда росулъ, гьеб буго нижер райцентр. Дир ракӀги, пикрабиги, бирихьулел макьабигицин гьенисан гурони рукӀунаро. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго дирго ватӀаналдаса байбихьизе, дир хӀебдасизе, тӀубараб дир Шамил районалъе гьарула цебетӀей. Гьарула лъикӀабщинаб хабар. ЛъикӀаб рахъалдаса гуронани, кисаниги гьезул цӀар рехсонгутӀизе. Хадуб бокьун буго цӀакъ гъункараб, лъикӀаб берцинаб коллектив буго дун хӀалтӀулеб, лъай-кьеялъул управление. Гьезие бокьун буго гьаризе щулияб сахлъи, хӀалтӀулъ цебетӀей. ТӀолго дагъистаниязеги гьарилаха ракълилаб гӀумруги, тӀубазе гьезул ракӀалда ругел мурадалги, гӀадамалги ричӀчӀулел, нилъее пайдаялъе ратулел, Аллагьасул нух ккурал, законалдасаги таруларел бутӀрулги ратагиха нилъее. Цойги нухалъ баркула нужеда, магӀарулал, халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀазул къо. Кьеги нужее сахлъи, таги рохалида. Муйрутун авлахъазде рахъунили магӀарулал, магӀарул махӀги яхӀги гьарула цадахъуси. МагӀарул тӀаму-тӀагъур гьарула цадахъуси. МагӀарул ханжарачил бурчараб цадахъуси. Цадахъуси кӀочонге магӀарул мацӀаги цӀарги, цадахъуси кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал, цадахъуси кӀочонге кӀикӀараб кини-гьулак, цадахъ баччи кӀочонге чода тӀад кьибилъизе. МугӀрутун авлахъазде рахъунили магӀарулал, мегӀер кванараб гӀиял хасаб тӀагӀам букӀуна. МагӀарул къинисул гъастӀа хасаб хинлъи букӀуна, магӀарул хасда кучӀдул батӀияб кеп букӀуна. Кинабго цадахъусе магӀарулъи кӀочонге, магӀарул хъан араб лъар ралъдалъ гӀадин тӀагӀунге, нужго тӀаде къулараб тӀокӀараб ицци кӀочонге, умумузул хабазда худузул сас кӀочонге. мугӀрул тун авлахъазде рахъунили магӀарулал, мискинлъи квер босун те, кидаго кӀочон туге. КӀочон тани ракьалда дур букӀараб мискинлъи, бесдаллъизе вуго мун, кигӀан рес бугониги. Цадахъ роси магӀарухъ, магьал раччарал гӀащал, гӀама кӀодолъаралго, кӀичӀ-кӀичӀун рехе цере, гьарула цадахъ босе, гьарула кӀочон туге, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. КӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. Унго магӀарулай гӀашарабаз дуда бихьарабщинаб къо, гьикъанщинаб кӀал. Унго магӀарулай гӀашарабаз дуда бихьарабщинаб къо, гьикъанщинаб кӀал. Дуде рещтӀалщинал бакӀал ургъелал, дуде свералщинаб согӀаб къварилъи. Дуде рещтӀалщинал бакӀал ургъелал, дуде свералщинаб согӀаб къварилъи. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. Кин телалдего дур гӀумруялда гӀасрабаз ралаан щуниял расал. Кин телалдего дур гӀумруялда гӀасрабаз ралаан щуниял расал. Рокьи лъалалдего, лъай щвелалдего, гьеб рахсалда гьайгидалде къалаан. Рокьи лъалалдего, лъай щвелалдего, гьеб рахсалда гьайгидалде къалаан. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. МагӀарулай, дуй бакъ гьимулеб буго, гьаб дуниял дуда хӀайранго буго. МагӀарулай, дуй бакъ гьимулеб буго, гьаб дуниял дуда хӀайранго буго. Мун къуватай йиго къисматалдаса, къуватайле балай, дир магӀарулай. Мун къуватай йиго къисматалдаса, къуватайле балай, дир магӀарулай. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. Берцинай, чалухъай, чергесай, гьайбатай, дир магӀарулай. Нуж дир ВатӀан цӀунизе ЦӀадай кӀанцӀарал васал, цӀвабзазда цӀарал хъвазе зодой роржарал цӀумал. Ракьалда къвакӀиялъул лъалкӀал тарал гъалбацӀал, цӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Ракьалда къвакӀиялъул хӀалкӀал тарал гъалбацӀал, цӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Нуж нижер имамзаби, нуж нижер муридзаби, генералал, тохтурал, дир миллаталъул васал. Душманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Душманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Улкаялъулго чӀухӀи нилъер Дагъистан бугин, тарихалъул саринал наслабазе хъван кьурал, рачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун лъуралщиналги, рачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун лъуралщиналги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Гьединаб букӀана жакъасеб «Калам» передача. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мехлъи.